Syuting. Syuting, Bang. Ulang. Oke, mantap. Oke, guys, kebetulan saya lagi di Sumbawa. Sumbawa hutan, hutan Ree ya. Ini ya, Kukar. Mana nih, ya? Kampung KB. Apa? Buah, buah, buah. Hah? Biar Kukar je. Labu Buah, Labu Buah. Kebetulan di sini banyak cewek cantik ya. Cantik-cantik semua di sini. Mantap. Jadi, inilah kecapean saya terobat dari Lombok sampai ke sini terobat. Balong-balong saya. Balong-balong. Kena unin. Ya, balong-balong saya. Ini mungkin jadi dancer ya. Kena unin no. Tadi ngecok sih tadi tuh. Dia ngecok. Balong-balong saya. Balong. Nih guys, jangan lupa subscribe ya di Vlog Temu Karya. Vlog Temu Karya 05 dan juga jangan lupa subscribe di Alus Channel ya. Nonton di Alus Channel. Sama Dokter Maya 03. Ini channelnya. Jangan lupa di-subscribe. Ya. Kalau di Subrong lain ceritanya, Mbak. Apa yang kasih kena ya? Apa yang kasih kena ya? Enggak, enggak. Biru sekali. Nah, ada araq boy-boy ya, malah HP. Alah, alah. Kita lah, nampak. Tambah larang ketok no. Ni aku ni yang kepelek lah yang nyuting guru ni, aku ni ada kalau boya lewat. Pelek-pelek dulu ni. Puter ni ember lu. Ambil ke cuma no. Kita mau kabel bentar ya. Kabel anu yo. Nanti jam 2 aku dengan ini di lokasi. Ah, ya lah. Siap lah. Satu, dua. Ini dia si Jali Jali. Lima ini. Jali Jali. Oke. Halo. Lu lempeng apa ya? Anu. Apa kanan di cowok? Hah? Kena ya? Kena. Ini, ini. Kemudian angkat sekediq ni lagi lalu. Ya. Kemudian sekediq angkat ni, selalu ni. Saya motor ni kemudian sekediq tahu motor juga lalu. Kemudian sekediq. Ini pakaian Sumbawa ini. Ya. Siap, siap. Sekolah apa enggak?